Les vagues de la Méditerranée s'écrasaient avec fureur contre les rochers de la Costa Brava, comme si la mer elle-même hurlait un secret inavouable. Lena, debout sur le balcon de la villa familiale à Barcelone, serra les poings jusqu'à ce que ses ongles s'enfoncent dans sa paume, tandis que Margot, sa demi-sœur, lui tournait le dos, un verre de sangria tremblant dans la main. « Je ne peux plus prétendre, Margot, » cria Lena d'une voix brisée par le vent salé, « cette nuit, tout change, ou je pars pour toujours. » Lena avait atterri à l'aéroport El Prat 2 semaines plus tôt, le cœur battant d'une excitation mêlée d'appréhension. Elle n'avait pas vu Margot depuis 3 ans, depuis ce Noël chaotique à Paris où leur père, un diplomate français marié 2 fois, avait tenté de recoller les morceaux d'une famille fragmentée. Lena, la Parisienne pure souche, avec son appartement minuscule dans le Marais et son job de graphiste freelance, avait toujours admiré Margot, la cadette issue du second mariage, qui vivait à Madrid comme professeure de littérature espagnole. Mais cette admiration s'était muée en quelque chose de plus profond, de plus interdit, au fil des ans. La villa, perchée sur les falaises de la côte catalane, appartenait à leur père, un havre de paix qu'ils louaient pour les vacances. C'était censé être un séjour de réconciliation, promenade sur la Rambla, tapas dans les ruelles de Barcelone, et peut-être une visite à la Sagrada Familia pour apaiser les vieux fantômes. Mais dès le premier soir, l'air chargé d'iode et de jasmin avait révélé les fissures. Margot était arrivée avec son fiancé, Javier, un architecte charmant aux yeux sombres, qui parlait français avec un accent chantant. « Il est parfait, n'est-ce pas ?» avait murmuré Margot à Lena en l'embrassant sur la joue, son parfum de vanille enveloppant tout. Pourtant, Lena avait senti le mensonge dès ce baiser fraternel. Ces nuits étaient hantées par des rêves où Margot la regardait différemment, où leurs mains s'effleuraient plus longtemps que nécessaire. Elle se rappelait leur adolescence, ces étés en Provence où elles partageaient une chambre, riant jusqu'à l'aube, leurs corps innocents se frôlant dans le sommeil. À l'époque, c'était de l'affection sororale. Maintenant, à 28 ans, Lena savait que c'était plus. Elle avait exploré sa sexualité à Paris, dans les bars lesbiens du quartier latin, mais jamais elle n'avait ressenti cette intensité pour quiconque d'autre. Le premier conflit surgit lors d'une excursion à Montserrat. Javier avait proposé une randonnée, mais Margot, prétextant une migraine, avait insisté pour rester avec Lena à la villa. Elle s'était installée sur la terrasse, un verre de cava à la main, parlant de tout et de rien. « Tu sembles heureuse avec lui », avait dit Lena, forçant un sourire. Margot avait hésité, ses yeux noisettes fuyant vers l'horizon. « Heureuse ? Oui, je suppose. Mais parfois, je me demande si c'est tout ce qu'il y a. » Lena avait posé sa main sur celle de Margot, un geste innocent qui avait fait naître un silence électrique. Javier était rentré plus tôt que prévu, brisant le moment. Les jours suivants, la tension monta. Lena surprit Margot en train de la regarder fixement pendant qu'elle nageait dans la piscine, ses yeux suivant les courbes de son corps avec une faim qu'elle masquait mal. Un soir, après un dîner arrosé de rioja, Javier s'était endormi sur le canapé. Margot et Lena s'étaient retrouvées seules dans la cuisine, lavant la vaisselle. « Pourquoi me regardes-tu comme ça ?» avait chuchoté Lena, le cœur en feu. Margot avait rougi. « Comme quoi ? Je suis hétéro, Lena. C'est juste de la curiosité. » Mais ces mots sonnaient faux, et Lena avait senti une étincelle d'espoir. La trahison vint sous forme d'une lettre. Lena, fouillant dans ses affaires pour un chargeur, trouva une enveloppe cachée dans le sac de Margot. À l'intérieur, des mots d'amour écrits par une femme nommée Sofia, une collègue de Madrid. « Ma chérie, tes baisers me manquent », lisait-on. Lena sentit son monde s'effondrer. Margot n'était pas hétéro, elle jouait un rôle, mais pas pour elle. C'était pour Sofia qu'elle mentait à Javier, et maintenant à Lena aussi. La jalousie la consuma, mêlée à une douleur profonde. Ce soir-là, sur le balcon, Lena confronta Margot. « Tu mens à tout le monde. À Javier, à moi et à toi-même. » Margot se tourna enfin, les larmes aux yeux. « Ce n'est pas si simple, Lena. Sofia était une erreur, une phase. Je l'ai quittée pour Javier. Pour une vie normale. » Lena s'approcha, son souffle se mêlant à celui de sa demi-sœur. « Normal ? Et nous alors ? Ce que je ressens pour toi n'est pas normal ? » Margot secoua la tête, mais ses lèvres tremblaient.
La nuit tomba comme un voile, et avec elle, les masques. Margot avoua enfin, « J'ai peur, Léna. Peur de ce que ça signifie pour nous, pour la famille. » Elles s'embrassèrent pour la première fois, un baiser salé de larmes et de mer, chargé de toutes les années réprimées. Mais au loin, Ravière remuait dans son sommeil, ignorant tout du séisme qui venait de secouer leur monde. Le soleil se levait sur Barcelone, peignant la ville d'or et de rose, mais pour Léna et Margot, la nuit avait laissé des ombres indélébiles. Elles s'étaient réfugiées dans la chambre de Margot, leurs corps enlacés dans un silence post-tempête, où chaque caresse était une question sans réponse. Ravière partit tôt pour un rendez-vous professionnel, les laissant seuls avec leurs secrets naissants. Les jours suivants furent un tourbillon d'émotions. Elles explorèrent la ville comme des amantes clandestines, flâneries dans le parc Güell, où les mosaïques de Gaudí semblaient refléter la complexité de leurs liens, pause café dans les cafés bohèmes du Barry gothique, où Margot posait sa tête sur l'épaule de Léna, murmurant des poèmes de Lorca adaptés à leur réalité. « Tu es ma muse interdite », disait Margot, ses doigts entrelacés aux siens. Léna, ivre de ce nouveau bonheur, oubliait presque la lettre de Sofia, mais la jalousie rôdait comme un fantôme. Un après-midi, lors d'une visite à la Boqueria, le marché vibrant de fruits et d'épices, Margot reçut un appel. C'était Sofia. Léna vit le visage de sa demi-sœur pâlir. « C'est fini, Sofia », murmura Margot avant de raccrocher. Mais Léna, blessée, exigea la vérité. « Elle était mon premier amour vrai », avoua Margot. « À l'université, nous avons vécu une passion intense, mais j'ai fui quand ça devenait sérieux. Peur du regard des autres, de notre père. » Léna sentit une lame la transpercer. « Et moi? Suis-je juste une remplaçante ?» Le conflit éclata ce soir-là, dans un restaurant de fruits de mer surplombant la plage de Barceloneta. Ravière avait rejoint pour dîner, ignorant la tension. Margot, sous la table, caressait la jambe de Léna, mais ses yeux fuyaient. Léna, excédée, se leva brusquement. « Je dois partir, dit-elle, et s'enfuit vers la mer. Margot la suivit, laissant Ravière perplexe. Sur le sable, sous les lumières des chiringuitos, elles s'affrontèrent. « Tu me trahis déjà, Margot. Tu joues avec Ravière, avec moi, cria Léna. Margot pleura. « Je t'aime, Léna. Plus que quiconque. » Mais comment avouer ça à notre père? À la société? Elles firent l'amour cette nuit-là, pour la première fois, dans une petite pension du quartier El Raval. C'était passionné, tendre, un mélange de feu et de douceur qui effaça temporairement les doutes. Margot murmura des mots d'amour en français, rappelant leurs racines communes. « Tu es ma moitié, Léna, pas juste une sœur. » Mais au matin, la réalité frappa, Ravière appelait, inquiet. Margot mentit, prétextant une sortie entre sœurs. La trahison s'approfondit quand Léna découvrit des messages de Sofia sur le téléphone de Margot. « Reviens-moi », implorait Sofia. Margot n'avait pas tout coupé. Léna, dévastée, confronta sa demi-sœur lors d'une balade à Montjuic. « Tu m'utilises pour oublier elle. » Margot nia, mais ses larmes trahissaient la vérité. « J'essaie d'être honnête avec toi, Léna. Sofia est du passé, mais toi, c'est l'avenir que je crains. » Leur père arriva inopinément, pour une visite surprise. Âgé de 60 ans, veuf et rigide, il sentait la tension. Lors d'un dîner familial, il questionna, « Qu'est-ce qui se passe entre vous deux ?» Margot paniqua, affirmant tout allait bien, serrant la main de Ravière. Léna, blessée, quitta la table. Seule dans sa chambre, elle pleura, se sentant comme une intruse dans sa propre famille. Pourtant, l'amour persistait. Margot la rejoignit cette nuit-là, glissant dans son lit. « Pardonne-moi », murmura-t-elle. « Je choisis toi. » Elles parlèrent jusqu'à l'aube, de leur peur, de leur enfance brisée par les divorces, de comment leur lien sororal avait évolué en quelque chose de plus pur, de plus humain. Léna, touchée, pardonna, mais le doute lingeait. Le climax approchait. Ravière, suspicieux, fouilla les affaires de Margot et trouva une photo d'elles deux, enlacées. Il confronta Margot, « C'est vrai? Avec ta sœur ?» Margot, terrifiée, nia tout. Mais Ravière, furieux, partit en claquant la porte. Margot s'effondra dans les bras de Léna.
J'ai tout perdu pour toi, sanglota-t-elle. Léna la serra, non, tu m'as gagné. Les rues de Séville, où elle s'était réfugiée après le départ de Ravière, vibraient au rythme du flamenco, mais pour Léna et Margot, la musique était un écho de leur tourment intérieur. Leur père, informé par Ravière, avait appelé, furieux, « Qu'avez-vous fait ? C'est contre nature. » Margot avait raccroché, tremblante, et Léna l'avait emmenée loin de Barcelone, vers l'Andalousie, pour un nouveau départ. Séville les enveloppa de sa chaleur sensuelle, les jardins de l'Alcazar, les orangers en fleurs, les patios ombragés où elles se cachaient pour s'embrasser. « Ici, nous pouvons être nous-mêmes, » murmura Léna, caressant le visage de Margot. Mais les ombres persistaient. Sophia envoya un message, « Je sais pour ta sœur. » C'est malsain. Margot effaça tout, jurant fidélité à Léna. Leur romance s'épanouit pourtant. Elles louèrent un petit appartement près de la cathédrale, vivant comme un couple. Matin paresseux avec du café et des churros, après-midi à explorer les musées, soirée à danser dans des bars cachés où des femmes comme elles se retrouvaient. Margot, libérée de son masque hétéro, avoua, « J'ai toujours su, au fond. » Mais la peur m'étouffait. Léna, émue, raconta ses propres luttes à Paris, ses amours éphémères qui pâlissaient face à celle-ci. Mais le conflit interne de Margot grandit. Un soir, après un spectacle de flamenco passionné, elle confia, « Et si notre père a raison ? Si c'est mal ?» Léna, blessée, argumenta, « L'amour n'est pas mal. C'est humain, pur. » Elles se disputèrent, Margot fuyant dans la nuit. Léna la chercha, paniquée, jusqu'à la trouver sur les bords du Guadalquivir, contemplant l'eau noire. La réconciliation fut intense. Margot s'excusa, « J'ai peur de te perdre. » Elles firent l'amour sous les étoiles, un acte de reddition totale. Mais le lendemain, leur père débarqua à Séville, déterminé à « sauver » Margot. « Tu rentres à Madrid, avec Ravière si possible, » ordonna-t-il. Margot hésita, déchirée entre l'amour filial et celui pour Léna. La trahison culmina lors d'une confrontation familiale dans un café andalou. Leur père accusa Léna d'avoir corrompu Margot. « C'est de l'inceste, » hurla-t-il. Léna, les larmes aux yeux, défendit leur amour, « Nous ne sommes pas de même sang, père. » Et même si, l'amour transcende ça. Margot, sous pression, murmura, « Peut-être qu'il a raison. Peut-être que je suis perdue. » Léna sentit son cœur se briser. Était-ce la fin ? Margot choisit pourtant Léna. Elle affronta leur père, « Je l'aime. Accepte-le ou perds-nous. » Il partit, furieux, les laissant seuls. Mais la victoire était amère. Margot, rongée par la culpabilité, contacta Sophia en secret, cherchant du réconfort. Léna le découvrit, et la jalousie explosa. « Tu me trahis encore » cria-t-elle. Margot pleura, « C'est pour comprendre, pas pour revenir à elle. » Leur relation vacilla. Elles passèrent des nuits à parler, à pleurer, à se réconcilier. Léna proposa, « Rentrons à Paris. Recommençons là-bas. » Margot accepta, mais avec des doutes. En route vers l'aéroport, un appel de Ravière changea tout. Il voulait pardonner, proposer le mariage. Margot hésita au téléphone, et Léna, entendant, sentit la trahison ultime. À l'aéroport, Margot choisit, « Je reste avec toi, Léna. Pour toujours. » Elles s'envolèrent pour Paris, laissant l'Espagne derrière, avec ses passions et ses douleurs. Paris les accueillit sous une pluie fine, comme pour laver les blessures du passé. Léna et Margot s'installèrent dans l'appartement du Marais, transformant l'espace exigu en un nid d'amour. Les premiers mois furent idylliques, promenades le long de la Seine, dîner aux chandelles dans des bistrots cachés, où Margot apprenait à embrasser publiquement sa vérité. Pourtant, les échos de l'Espagne persistaient. Leur père envoya une lettre, « Je vous aime, mais je ne comprends pas, donnez-moi du temps. » Margot, émue, répondit, espérant une réconciliation. Sophia disparut de leur vie, et Ravière trouva quelqu'un d'autre. Léna, sécurisée, se concentra sur leur futur. Mais un nouveau conflit surgit, la société. À une fête chez des amis de Léna, un invité murmura, « Des demi-sœurs ?
C'est inhabituel. Margot, blessée, se referma. Léna la rassura, l'amour n'a pas de normes. C'est ce qui le rend humain. Elles assistèrent à des thérapies de couple, explorant les racines de leurs liens, transformant la tabou en force. Le climax émotionnel vint lors d'un voyage en Provence, là où tout avait commencé. Dans la maison d'enfance, elles affrontèrent les souvenirs. Margot avoua une dernière peur, et si on se lasse? Si c'est juste l'interdit qui nous excite? Léna, les yeux dans les yeux, répondit, non. C'est toi, tout entière. Elles renouvelèrent leurs vœux d'amour sous un olivier centenaire, un moment de pure romance. Leur père les rejoignit, à leur surprise. Les larmes coulèrent, j'ai réfléchi. Si vous êtes heureuse, il les serra dans ses bras, un geste de pardon. Ce fut le tournant humain, l'acceptation familiale, imparfaite mais sincère. Des années passèrent. Léna et Margot s'épanouirent. Margot écrivit un roman sur leur histoire, masqué en fiction, qui devint un succès en France et en Espagne. Léna illustra la couverture, leurs talents fusionnant. Elles adoptèrent un mode de vie nomade, voyageant entre Paris et Madrid, aidant d'autres dans des associations LGBT. Leur amour, forgé dans le feu des conflits et des trahisons, devint un témoignage de résilience. Margot, autrefois prisonnière de ses mensonges, devint une voix pour l'authenticité. Léna, la rêveuse, trouva en elle une ancre. À la fin, sur une plage de la Côte d'Azur, elles se marièrent en petit comité. Leur père les mena à l'autel, symbolisant la guérison. Tout a changé cette nuit-là, murmura Margot à Léna, sous les étoiles. Et pour le mieux. Leur histoire, cassée achetine et romantique, se termina sur une note personnellement humaine. L'amour triomphe, non sans cicatrices, mais avec une profondeur infinie.